шийна дукха безаш бола улул амр аьнна Къуръан чу хьоахабаь, царна тӀехьа волаш аьнна Дала цӀи яьккха хьаеци, хьарни, хӀаьта уж чулоацаш дола дош хьадоаладаь, улул амрашта тӀехьа волаш аьнна Дала ший хьоахаваь бола ший шайхаш, меттара устазаш, мазхӀаба дай, уж къоабалбе, уж беза вайна товфикъ деннаш Дала хоастам бу вай. Дала ший къахетамца мискача бусалба наха зулам деш, бусалба наха дина бохабеш, дуне кӀалбуташ, цар хьакъ дувцаш болча, ший къахетамца тоабаь, тобанча кхолбаь, метта кхолбаь, вежарий бе дакъа кхолбаш, иштта даьра уж беце, Дала ший таӀазар, ший Ӏазапаца юхатохалба уж. Вай болх Фатихьатаца дӀаболабергба вай, Къуръан суратаца, Къуръан эггара дезагӀа дола Ӏибадат чу чудоагӀаш Даьла калам да из. ХӀара алап мел дешача хана 10 маьл кӀезигагӀа дале, язбеш да из. ТӀаккха из нигат да вай, Фатихьат цӀенде нигат да вай, ламаз тоаде нигат да вай, Дала гаргало нигат да вай, Дала Ӏомаде аьннар Ӏомаде нигат да вай, хӀара вай нигатага хьежжа вайна йоал Ӏохайдергда. Укх заман чухь аьлча, кенеш Ӏоэтталу оал цар, из санна вай маьл Ӏохайдергда. СовгӀа вай маьл. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ШайтӀа лоравар дехар даьд вай болх хьаболабеш. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалхара аят да. الحمد لله رب العالمين. ШоллагӀа. الرحمن الرحيم. КхоалагӀа. مالك يوم الدين. ДиълагӀа. إياك نعبد وإياك نستعين. ПхелагӀа. اهدنا الصراط المستقيم. ЯлхлагӀа. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Из ворхӀлагӀа дар. Амин. ХӀара алапа 1156 алап да Фатихьа чу, фукъахӀаша, Ӏаламнаха аларах. Царех цхьаккха эшадича, эшаде бокъо яц, цхьаккха эшадича, ха а ховш, ший лоӀаме волаш, кхоадало еш саг волаш эшадича, ламаз хулаш дац цун. 156 алап цо хьааьлча, 1560 маьл Ӏоязбеш ба цунца. ХӀанз вай Ӏодийшар, 1560 маьл Ӏоязбар вай Ӏамал дийшачунца. ЛадийгӀачун ладувгӀара маьл язбар. ДӀахо вай хьоахадаь нигаташ хинначун, цу нигаташка хьежжа из маьл совбаьлар. Иштта атта маьл баккхаш нах да вай. Из вай хьинарца дац, из вайна Дала даь дика да, вай пайхамар бахьан долаш даь дика да из. Иштта атта, геттара атта, боккха маьл йоккха йоал яккха пурам денна уммат да вай. Бани Исраила умматашка дуккха къа а хьегаш, дуккха хьоцар а доаккхаш, цхьан къаьстта йолча метте мара из де йиш йоацаш, къаьстта белгалъяь хана мара из де йиш йоацаш, дукха доазуш тӀехьа хинна Дала, хӀаьта шийна дукха везаш вола Хьабиб дунен чу ваьккхача, цун уммата Дала деррига доазуш дӀадаьхар. Шийна ловча Ӏибадат де йиш йолаш, шийна ловча хана Ӏибадат де йиш йолаш, паргӀато еннай цунна. Парз даь тӀадехкачарна ший ха техай Дала, из шортта ха я хӀара ламаза, кӀезигагӀа дале сахьат ха йолаш да вай ламазаш. 5 минот ха мара еце, къа ма дарий вай, цу 5 минота вай хьа ца дича, вайна къа хулаш. Даьла Элчано тӀехьа моттиг ма ярий, хӀана аьлча цхьа ламаз сага из ха яхача йоах, цох цунна Ӏазап де даллалца, 70 000 шера жожагӀате Ӏазап дала йиш йолаш, иштта бехк хулаш моттиг я из йоах, иштта бехк хулаш, Дала из лайча. ХӀаьта вай Даьлагара гешт дар дехаш вай тоба деш хилча, дег чура Даьла вайна гешт деш ва, къахетам беш ва, ший пайхамарга вола шафаӀат деш ва. Нагахьа санна цунна де таӀазар лайча, иштта чӀоагӀа таӀазар де йиш йолаш ламаза бехк иштта чӀоагӀа ба. ТӀаккха цун ха моттиг яларе, кӀезига яларе, из вай хьаде бу, деррига да, хьаде дезаш ма дий из. Да вай из хьаде ца тийча, дукха ламазе ха ахтар хургдар вай, цудухьа Дала вайна мел къахетам баьб, из ламаза цхьа сахьат сов ха я, маькъаш, эггара кӀезигагӀа я, маькъаш ламаз ха я вай, цига чу 40 минот хӀаьта ламаз ха я вай, из дукха хила йиш йолаш я, пӀелга ламаз шортта я вай, из делкъа ламаз, малхбуза ламаз 2 сахьат, 3 сахьат ха йолаш доагӀа вай, Ӏайха хувцалуш, хувцалуш. ЧӀоагӀа паргӀато я вайна яр. Воккха къахетам ба вайна баьр. Вайна баьр къахетам вайна бейзача, вай «АлхьамдулиллахӀ» аьнна цӀа мукъа вай Из дайза-дайза Дала хоастам бича, цу сага Дала гешт де кхоачам болаш да шоана из, аьнна. Из цаӀ бахьан долаш Дала къематдийнахьа хьанех, цу хана аз хьайна даь дика дагальяца, а, алхьамдулиллахӀ, дег чура аьлар, из бахьан долаш гешт ду аз хьона, ала кхоачам болаш да из, йоах. Цул кӀезигагӀа дар дича а гешт ду, йоах, Дала. Цудухьа аьннад вай пайхамара, моллагӀа дола маьл хул яхаш дола хӀама, ер хьона фу маьл хургба аьле, из кӀезига ма лахалаш, аьнна, моллагӀа дола къа хул аьнна долаш дола хӀама, ер хьона фу къа хургда аьле, из кӀезига ма лахалаш, аьнна. Из мег долаш дола, къа хулаш дола хӀама бахьан долаш, жожагӀате ваха тарлу хьона саг, из мег долаш дола маьл хулаш дола хӀама бахьан долаш, ялсмале ваха тарлу хьона саг, аьнна. Цудухьа мел дола хӀама теркал деш хилалаш, аьнна. Иштта дош ца хеташ, хӀама дӀадерзаш ма хилалаш, куп лосташ ма хилалаш, хӀама да, мегаргдар ер яхаш ма хилалаш, аьнна вай. Хьай низ кхоачаш, хьай ваша волаш, теша волаш, вай хьалха дӀабахача боккхийча наха массаза из вашар, тешар хьалха доагӀар. Из ваша волаш, хьай белха теша волаш, Ӏа хӀама мел даьр, хьона йоккха йоалае, йоккха маьл болаш да. Ташаххуд дешаш да вай. Товр даь санна нигаташ долаш. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Аттахьият дешаш дӀагӀолаш саго дагала еза ший Далла лерхӀамаш кхайкаде воаллар. Далла лерхӀамаш кхайкаде воаллар. Дала сага дӀатоха салам луча хана, хьо хьона цунна салам дала воаллар, хьо цунна дӀатӀаводаш вале, санна ший аттахьият дешача хана Даьла дагала везац цига. Уйла харцахьа хилийта езац. Хье из болх бе воаллар мара дагала еза. Далла лерхӀамаш кхайкаде воаллар со. Из хьай дагала луча: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. ТӀаккха цох цхьа морзо, цхьа чам хул. Цигача из чакхдоалаш яхье, пайхамара салам-моаршал кхайкаде воалл со. Аьле дагала яьцар: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته, аьле, салам-моаршал кхайкаду, къахетам, беркаташ кхайкаду. Пайхамар дагалаца веза, цхьа пайхамара цхьа дӀакхайкаре дагалаца. Цига кхаьчалгахьа, Дала солихьинаш бе, овлияаш бе, цхьаболчарах царна юкъе устазаш бе, царна юкъе хьакъоабалвеш вола устаз цу юкъе чувоагӀаш ва хьа. Уж солихьинаш дагалаьца, солихьинаш салам-моаршал кхайкаде воалл со, аьле, из дагалаьце: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, оал. Вай пайхамара ший сахьихь долча Бухарий хьадиса чу аьннад, из Ӏа дӀаоалаш яхье, сигаленашка, лаьттанашка мел волаш вола солихьина Далла дӀакхоачаш да хьона. ХӀара хов Ӏа шийна салам-моаршал кхайкаде. Ӏа къоабалвечун хов, хьона вовзачун хов, хьона ца вовзачун хов. Дала сигаленашка, лаьттанашка мел волчарна дӀакхоачаш да хьона. Мел доккха дика да вайна даьр, пайхамара уммат да. Адам пайхамар кхеллача денз хьабоагӀаш мел бола солихьинашка Дала гучадоаккх цо хӀара ташаххуд мел дешача хана. ХӀара солихьина хьа цӀерах салам-моаршал дӀакхоач. Бухарес хьадоаладаьд из, пайхамара цӀерах къамаьл, صلى الله عليه وسلم. А мел дозал, мел лерхӀам вайна беш бар Дала. Цу мел болча солихьинашта лаьтта бокъонна тӀа ший цаӀ веш пайхамар, бакъвеш пайхамара уммата цхьа саг ва, ламаз деш воаллаш хӀанз, аьнна, хоам бу шоана из беш бар. Салам-моаршал дӀакхоач, царна хой из мичара доагӀаш да. Ламаза чура доагӀаш да из, пайхамара уммата волаш волча бусалба саго деш доаллаш да. ХӀанз укх сахьате деш латташ, суннат дале, парз дале, ламаза чура дахьаш да из. Мел лерхӀам ба вайна беш бар. Цигача ше Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа ший Даьла духьал хайна Даьла хьазрате, из Даьла цаӀ варе, пайхамар бакъвеш, ший мукъарло де воаллар, шахӀадат доаладе воаллар дагавоаккх цо: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, оал цо. Цига Ӏокхаьчача, хӀанз пайхамар вазвеш цунна салот дуллаш, Даьлагара цунна салот дехаш, ший дуӀа дергда, из дагалаьце, вай салот даккхар оал цох, дуӀа да из, Даьлага вай деш дола пайхамара даржаш дехаш. Цига оал вай: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Оаш теркам даьца бале, Дала пайхамар дӀакъоастадаьр ламаза чухь, пайхамара ши хӀама кхайкаде дезаш да вай. Дала пайхамар дӀаваьлча мел болча солихьинашта цхьа хӀама кхайкаде дезаш да вай. Из фуд? Цхьа салам-моаршал, ассалам кхайкаду вай мел болча солихьинашта. Пайхамара салами салоти шиъ кхайкаде парз даьд вай. Дала мел болча солихьинашта салам кхайкаде парз даьд вай ламаза чухь. Пайхамар Дала кхеллача халкъа эггара вазваьв, цудухьа цунна ши хӀама парз даьд. Ламаза чухь вай цунна салам вай ламаз деш дац вай. Цул тӀехьа дӀахо бола Дала шийна гаргга бола, ший харжа болаш бола, шийна дукха безаш болаш бола, ший лай, солихӀинаш яхаш бола даржа чубоагӀаш, из цӀи шоашта тӀакхеташ болчарна салам-моаршал вай ца кхайкадича а ламаз хулаш дац. ДӀаэцаш дац ала, хулаш дац ала. Даь воацаш санна из ламаз. Иштта Дала лерхӀам баь нах да вай, цудухьа вай ламаза оттача хана цхьа бала тӀера баккха отташ дац вай. Далла ший хьоашал дийха санна, Дала шийна дукха безаш бола ший лай шийна духьал оттар дезаш санна, шийна духьал отта аьнна парз даь дӀатилла да вайна из. Да шийна дукха везаш вола дезалхо, ше цунна дукха везар ховш вола Даьла шийна духьал оттар дезаш хул йоах. Из шийна йист хилар, из шийна уллув хилар, наг-нагахь вена, ший хьалхаттар дезаш хул цу даьна йоах, къахиннача хана, воккха хиннача хана, ха дӀаяхача хана, могаш воацача хана. Из дунен хьал санна кхеллад йоах. Вайна кхетам хургболаш, вайна цох цхьа масал хургдолаш, Дала вайна тӀадоаккхаш дола хӀамашца малагӀа пайда кхоачаш вайна, из кхетадар да. Безам яха хӀама, дукха везар яхаш дола хӀама, гӀайгӀа, сагото яхаш дола хӀама, уж деррига а цу тӀа гучадаьхад шоана йоах. Царга валла шоай Даьлаца йола гаргало кхетаде, Даьлаца дола гӀулакх кхетаде, пайхамарца йола гаргало, пайхамарца дола гӀулакх, везар яхар, балха вашар яхар, дог хьастар яхар, дог деладар яхар, чам эцар яхар, марзо эцар яхар дола дешаш а иштта кхетадергдолаш, оаш шоашта юкъе лела ма дой уж йоах. Аз шоана юкъе кхеллад уж, оаш царга валла дӀа дар кхетадергдолаш, Даьлаца дар, пайхамарца дар, солихӀинашца дар кхетадергдолаш. Иштта белхаш да вайна тӀадахкача. Хоза белхаш да, лерхӀаме белхаш да, вайна хой боккха лерхӀам ба вайна баьр. Дала ший кхелла дола адамашта юкъера пайхамара уммат хила аьнна харжад вай. Тахан массехк миллиард цӀи лаьтта болча вахаш. Царна юкъера вай да харжача. Дукха нах ба, Даьла цаӀ ва яхар ца ховш, пайхамар яхар ца ховш, дин хилар ца ховш, цунца бала боацаш, из дезаш боацаш, из къоабалде лаьрхӀа боацаш, иман дилла лаьрхӀа боацаш. Царна юкъе хьадаьха, хьадаржа, тахан вай парзаш лорадеш, вай суннаташ лорадеш, вай вирдаш лорадеш, вайна гаргало лораеш, вай малаш да ховш, вай белха даша дашаш, е болх дӀа а хьожаш, хинна сахьте кхаьча хьадаьхкад вай. ТӀаккха Далла харжад вай. Дала ва вай харжар. Цудухьа цунна хоастам де деза вай, шукр де деза вай, кхетаде деза вай. Вай хьинарай, вай ималай, вай къахьегарца дац, АллахӀа харжарца да из, ма боккха болх ба ер, ма доккха дика да ер сона Дала даьр аьнна, иштта хила деза вай кхетам. ТӀаккха шукр дераш хул вай, хоастам бераш хул вай, вӀашта даь дика довзараш хул вай, вӀашта даь дола дика кхетадараш хул вай. Тахан хӀанз вай йолха, е хӀара шу дӀаволалуча хана, вайна юкъе хьалха денз лаьттача Ӏаьдало кхыдолча белхаша вӀашта вай безамца, вайна деза дезаш цхьа хӀамаш чакхдоалача хана вай леладеш хӀамаш дар, хӀанз юкъедоалаш латташ Даьла къахетам. Вайна къаьстта из леладе тоам бацар, вай даькъастенчоа бахача бусалба наха хьаьта бацар. ХӀана аьлча, дикагӀа бовш, 27-гӀча декабре вай къаман юкъе дукхача наха шийна меттадоаккхаш волаш, вай къаман дукхача наха шийга доккха дика хьадаьнна волаш, Дала ший хержа волаш, ший вали волаш вола Галанера даь гӀазот дӀакхалха ха я вай, 27-гӀча декабре. ТӀаккха январь дӀаволалуш яхьий, Илисха-Юртара Хьажа, Дала ший вали ваь хержа волаш вола, вай къаман вайна иман денна волаш вола мехкахой ваьккха ха я вай. Цу юкъе латташ дола керда шу яхаш дола хӀама вай, цунна сакъердаш дагӀаш вай хилча, Дала цхьан оагӀорахьа деза долаш хӀама дац. Цхьан оагӀорахьа деза долаш хӀама дац. Далла фу деза? Вайна вӀашта даь дика кхетадеш, цох вай хоастам беш, шукр беш хилар. Из деза Далла, тӀаккха аз совдоаккхаргда шуна даь дола дика, дегӀадергда шоана, йоах Дала. Да, ял дегӀадой вай, туьйхаш доал деш. Из санна аз даь дика дегӀадергда шоана. Шоана цох дика ца хете, шоана цох боккха болх ца хете, шоана из безаш деце, аз хьаийца кхыболчарна дӀалургба шоана из болх, йоах. Цхьан дийнахьа вайна хьабенна беций из? Цхьан дийнахьа вайна хьаденна деций, е дин цхьан агӀаре эшадаь, цхьа уж дӀавийрзача хана денна дале, е валла цхьа дӀавийрза воацаш, Дала иштта ший дика де лаьрхӀа денна дале, вайна хьа а денна вай, дай, дин чу баьнна сутара болаш, дин дезаш, марзо йолаш, Даьла везаш, пайхамар везаш, иштта цхьа ха хиннаяций вай? Хиннай. латташ болаш бола, цун муридаш цхьацца бараш. Цул тӀехьагӀа иштта Ӏаьдале дийша белхар. Январь дӀаболалуш яь, оалагӀча январе Хьажий мехка араваьккха. Укх ДегӀастенчара зикар оаха дӀахьордаьд, оаха царга хӀуп хоаддаьд, шале дакъа боабаьча хана уж бисараш Ункар мехка, оал вай Туркий мехка дӀабахийтача хана, укхаза тӀалатташ болаш бола инаралаша каьхаташ хьалъяздаь ха я из. Даьла ший кхел чакхйоаккхаш ва. Таханалца. Е зикар дӀахаьда дац, е тӀарикъаташ дӀахаьда дац, е болх дӀахаьда бац. Кхоачаш хинна йоах из болх, дӀахоардаьд аьнна, дӀаяздаьд. ТаханалцӀа вай латташ да, долаш да, амма мел дика даьд вайна Дала. Иштта зама хиннай из. ТӀаккха цар вайна фу хьийхад? Даьла везар, пайхамар везар, дин дезар. Цар вайна хьийха белхаш бахьан долаш да вай тахан, а белхий декъан даьд цар вайна. Таьзет даьлча белхаш долх вай. МалагӀа белхий да из? Дала вайна тӀадилла декхараш, саг валаш, дӀадийша, фарз кифаят долаш, валлахӀи, цига ца вагӀаш, хьона бехк ца хулаш, валлахӀи, юртара юрт ваьле, е хьалха ураме ураме ваьле, е хьалха юрт йистера ваьле, укхаза хьа а вей, сама водаш ва хьо, масала, хьай тух кхайка водаш хила хьо, велкъош даха водаш хила хьо, гаргалон водаш хила хьо, масала, гаргалон вай иштта баха хургдар, масала. Гаргало хилча, захал хинна, тайпан хинна, маьнхой хинна, йиша къонгаш хинна, кхыбараш хинна, цига вай дӀатӀа гӀоргдар, валлахӀи, вай из болх цар хьийха ца хилча, масала яхар, хӀаьта цунах хургдарий, масала да аз болх бе. Ховш вар АллахӀ. Ну, тахан, валлахӀи, уж гаргара бац, хьона байна хургбац уж, хьона бовзаш хургбац уж, туркас вай саг веннав, вайга цига чу кхайка, вай из дӀаволла веза аьлча, а тха гаргара мича ва из? Из тхо цхьана хьама долаш мича ва? Оалий сага из? Алац, тахан из аьнна дац. Е ада дац, иншааллахӀ. Амма мичара дена вайна из дика? Цу вай устазаша вайна дийхар дийций. Амма мел хул цох, мел из шоана массанахьа хазана хазаний. ХӀанз масала, пайхамара, Бухаре чу, Муслима чу хьадоагӀаш дола хьадис да. Пайхамара аьлар аьнна, Абу ХӀурайрата дувцаш, Даьла раьза хилва цунна: «من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط». Хьо дакъа ламаз де дӀа а ваха, хьай бусалба воша веннача, цун дакъа ламаз де хьо дӀаводе, цхьа къират маьл ийца ва хьо, йоах. Нагахьа санна из дӀа а велла, хьо дӀаводе, ши къират ийца ва хьо, йоах. Мел из къират яхаш дар? Фу боарам ба цо аьлча, الجبلين العظيمين, боккха ши лоам ба уж аьнна. МалагӀа санна аьлча, имам Муслима: مثل أحد, Ухьуд миссел аьнна. Ухьуд миссел. Ши Ухьуд лоам миссел маьл ба хьона аьнна. Нагахьа санна дакъа ламаз де, саг дӀавелла а велла, хьо чуводе. Дакъа ламаз де, хьо чуводе, цхьа Ухьуд миссел маьл ба хьона аьнна. ТӀаккха ший гаргара саг волча, саг иха хургва аргда вай. Таханлца вай деррига долаш дола къам, къаьдайраш хинна, накъшбандий хинна, е маьл вай боатташ, укх маьла вай чудугаш, укх маьла вай ца доалаш. Вай укх маьлаца, вай ялсмалера мулк совйоаккхаш, вай хьадоаладаь, вайна хьийхаш болаш ба. Уж ба вай гуш ба, вай шайхаш, Галанера Даьла вале, Илисха-Юртара Хьажа вале, дӀахо бараш бале, аз цу шинне мара ца яхар, уж шиннеца ювзаенна ха йоландаь, хоттаенна ха йоландаь да. Ибн Ӏумара ер хьадис хьадийцача хана эггара хьалха, Ибн Ӏумар, Ӏумара воӀ ва из. Ер хьадис шийна эггара хьалха хезача, пайхамар дӀаваьнна зама я из, цунна ер хезача хана. ХӀана аьлча, пайхамара хьикмат да из, деррига хьадисаш массарашта хеза дац. Пайхамар укхул цаӀ волаш аьнна хӀамаш да, масала, из Абу Бакра, пайхамар мича дӀаволла веза, цхьан Абу Бакра мара хаза дац пайхамара. Цхьан Абу Бакра мара хайна дац пайхамар дӀакхалхача, из мича дӀаволла веза, цун каш мича латта деза. Цхьанне мара ца хесташ, кхаьнне мара ца хесташ, иттанне хесташ, пайхамара тайп-тайпара дийцад. Ер хьадис шийна хезача хана, хӀов, вай, аьлар йоах Ибн Ӏумара, Ӏабдуллахьа. Ма дукха къираташ карараяьннай вайна. Яъни шу дале, ши шу дале, кхо шу дале, цхьа ха ежай цу юкъе, цунна из хезалца, пайхамар дӀаваьннача хана. А вай къамас иман дуллаш яхьий, укх белха чу делла. Яллахьи, вайга хьалхе хьааьнна даларе, ма боккха маьл, ма дукха йоал яккха хургьяр ала йиш йоацаш, иман дилла дин чу вай чудоттадаьча хана, ер деррига хӀама хьахьийхад вайна. Ер деррига хӀама хьадалар вайна хьалхашка, из деррига хӀама марзо теха, чам теха, цунца дӀаийрдаь, вай иштта кхетадаь дӀабахаб уж шайхаш, уж овлияш. ТӀаккха уж бахьан долаш, цар вайна из хьехар, цар из вайна юкъе даккхар бахьан долаш, цар из хьаоттаяр бахьан долаш, вай таханлца леладеш да из. Цхьаволчо оал дийша саг. Дийша саг из дӀааьлча, деррига нах дӀакхаьчача даларе, вайл цӀена адам лаьтта тӀа дагӀа долча адам дика адам цӀа хургдацар. Дийшача наха хьехам беш укхаза даха ваьлча, саг куц ма лой. дергдеш яй. Цхьавар кхо ди даьлча вицлу, овлияаш, устазаш бена болх, из саг вицлуш болх бац. ХӀана аьлча, ший сахьихь долча хьадиса чу Пайхамара доаладаьд, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала йоах шоана. Йоах Дала. Шийна цхьа лай тоха веза волча Жабраил малейкага оал цо: «Я Жабраил, дӀакхайкаде из самават, сигаленашка дола халкъ, царга дӀакхайкаде, из кунех даь лай шийна дукха веза», аьле. Цо дӀакхайкадича, цу сигаленаш ахьалла дукха веза из лай. Цул тӀехьагӀа Дала лаьтта букъа тӀа дагӀаш долча ший халкъа, адамашта, ший лаьшта, бусалба наха дег чу чудосс из саг везар. ТӀаккха вай цӀи яьккха вар Голландера даьда, Исраил Хьажа. Вай цхьаннена бӀаргавайна вац из, вай даь-да вац из, вай даь-воша вац из, наьна-да вац из. Из везаш, таханлца вай къам хьадоагӀаш да. Уж везарца вӀашагӀкхеташ, Даьла оалаш, уж везарца довнаш дуташ, уж везарца таьзеташ лорадеш, уж везарца ший леле, яй леле, кӀаьда леле, балха вале, миччахьа вале, ший хӀама дита-дита, Даьла, ер болх бе беза са, масала, цу белхашта ваха веза са. Таьзет саг дӀаволлача, маьл кхайкабеча, масала, кашамаш, масала, дакъа ламаза, деза са ер яхаш, уж безарца таханлца болх беш хьадоагӀаш да вай. Или ещё мы. Дин кхетам яхар из ба из. Ну, боккха болх ба из. Ну, йоккха йоалае аз йоаккхаш латтар. Ну, йоккха йоалае укх даьша йоаккхаш латтар. Ну, боккха маьл бахар боаккхаш латтар. А лела тамашийна хӀама да из. Мичара денад оаха? Фу даьд? Вайга кхаьчад оаха из яхаш, карара ма доалладе Везан Даьла яхаш, вайга иштта Даьлагара деха дезаш болх ба шоана из. Ер белхаш юкъе доацаш бола нах, Ӏарбашка хьаводе, кхыча хьаводе, болх юкъе массанахьа тӀарикъаташ долаш а, доацаш моттигаш я вай. Къаьстта шахьарашка, городашка тӀарикъаташ эшаденна да массанахьа. ХӀана аьлча квартираш я, нах гулбенна, наха квартираш, вахар хувцаденна. Мах бала беза массанахьа. Дакъа ламаз де вехачун бала беза, кашамашка бала беза, кашамашка саг дӀачуваккхара бала беза. ХӀана аьлча, балхах даьннад хӀама, хӀама балхах даьннад. Доал из балхах, доал из хӀама. Цхьанне леладе веза из болх. ДӀа хьо балхо, дӀа вар балхо, ер балхо, масала, саг венна хьона лувчаве хац. Хьона, масала, каш даха хац. Из ховш вар везий хьона? Веза. Вайна Даьла къахетам 20 шера каш даха, лувчаве, цунна, масала, са доаллаш фу де деза дӀахьехаш латташ да. Вож из хӀама ца дой дукхачар. Наггахьчар хӀама ду, шера хӀама ду. Вайна цхьа саг везаш дац цу гӀулакха. ХӀаранена дӀахьехаш латташ да из. ХӀара саг вай ушколе бера дӀахьехаш латташ да из. Но цигахь дахкаш хьехац из. Хьехаш да вай хӀама ца деш хилча, ца хьехаш да, цига чу фу ховргда моттача. Вай ма хетий, Ӏарбий. Ӏарбашта Къуръан деша хац, хьужаре ваха хӀама ца дича бера из. Вай санна Ӏомаду цар, вай санна махраж Ӏомаеш, алап Ӏомаеш, цунна кхоаза Ӏомаеш. Цар дувца мотт пайхамара заман мотт бац, Ӏарбий мотт тахан, Ӏарбий метта тара бац. Цар шоай юкъе лелабеш бола лахӀджа, диалекташ. Хувцаденнад цар хӀама, хувцалу ер, дуне хувцалуш да. Цо вай сага кхардаш дац, иштта да ер. ТӀаккха уж мехка дола хӀама балхах даьннад. ХӀана аьлча леладе деза из. ТӀаккха из леладе цхьа саг мукъа вац, тӀаккха из мукъа воацандаь мах а оттабеш, дӀаоттабу уж нах. Кашамашка, лувчаве, дӀаволла, дӀаваха, хьаваха, ха езаций цига, йоккхача шахьаре дийнахьа, масала, 100 саг вала тарлу, 50 саг вала тарлу, дӀабехка безий уж нах? Беза. А хьона хац из де. Де ховш вола саг хьавоалавеш хилча, хьона мукъа волаш Ӏохайна, сигале рузкъа Ӏочулегаш хилча вац. Тахан саг, тӀаккха цунна напагӀа деза, тӀаккха цунна мах баккхий беза. ТӀаккха из мах, масала, хьона Ӏотттабул, мишта Ӏоттабул, Ӏа саг хьавехаш хилча, хьона расходаш, похоронный, масала, хӀусамдаьи. Цецвала веш хӀама дац, иштта долаш да из, шариӀатаца могадеш да из. ХӀана аьлча саг политикаш мичай вай, дӀа ца волаш, дӀаволла ма везий из. ДӀаволла хӀама кхы никъ ца хилча. А вайна овлияаш хьахьийхар мишта да? Хьо хьайна маьл болаш, дӀавахача, йола йолаш, гешт дар долаш, къахетам хьона бер долаш, цунна со, иштта вайцига латта болх. Вай цох хам ца бой, дӀабаргба, эшаргба. Хам бой, бекъалургба, е бекъа ца бой, латтаргба мукъагӀа, хам кӀал Ӏочу ца кхувлаш, бусалба из вайна болх. ДӀагаьна ба, из дӀагаьна мел боалла, вайна дикагӀа да из. Вайна дикагӀа да из. Масала, вайна хӀанз дийцача хьадиса чу дакъа ламаз мара мишта мух бой вай. Михин мел маьл ба хой шоана, ла илахӀа иллаллахӀ яхар дош, афзалу зикр да шоана, эггара деза дола зикр да шоана. ТӀехьара заман чу дукха яхаш аьнна зикр да из. ХӀана аьлча, шун барзкъа тешалуш санна, иман тешалу шоана. Барзкъа дитта, басар теха, хим чистан, цхьаннахьа тоам дой. Иман мишта доаладу аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ дукха яхаш аьнна пайхамара ший хьадиса чу. Кхы аьнна дац. Михийна ла илахӀа иллаллахӀ да вай оалаш дар. Михийна да вай. Вай венначул тӀера сагӀа лу вай. Пайхамара сахьихь долча хьадисашка хьадоагӀа: сагӀа далар саг кӀалхарвоаккхаш долга. СагӀа даларо къиношта гешт дар тӀадахьар. СагӀа даларо каша Ӏазап юхатохар. СагӀа даларо Даьла эгӀазло юхатохар. Из цар хьийха ма дий вай. Вай белхий бе Ӏомабаьраш уж ма бий, тезет беш бола белхий, ота йолча хана, ялат чуэцача хана, фусам, боахам Ӏобуллача хана, Пайхамара хьийхад асхьабашта. Пайхамара асхьабаша дийхабаьб уж белхий, цул тӀехьагӀа тиша хӀама тиша да, вай инкаллача хана вайна хьийхараш, хӀара метте из дийна деш хиннараш, Дала шийна дукха безаш вай товр яхаш санна болаш. Меттара шайхаш, муршидаш, тӀарикъат дай ба. ТӀаккха хӀанз 27-ча дийнахьа Даьда Галанера дӀакхелха гӀазот хьакъ хилча, 3-ча январь Илисха-Юртара Хьажа мехка ваьккха хьакъ хилча, вай Новый год да яхаш, цу юкъе Ӏохайша, сакъердаш дагӀаш хилча, нийса хургдий вай? Даьра хургдац. Кераста нах леларгба вай. Дин доаца нах леларгба вай. Шоай динах башха балар царна из леладергдац нах да вай. Царна дин хьийха болаш бола нах сагото тӀаена, цар цӀен ахӀлашта бала тӀабена болаш бола шин дийнахьа юкъе Ӏохайша, е бераш ца кхердийта воалл, сона кӀезига кхоачаш из де доаккх, тхона мишта деррига мара даккха ца яхаш, бахьанаш кхувлаш, бехказа къонаш кхувлаш, вай хӀамаш леладер, вайна доагӀаш хӀама дац. ХӀана аьлча из е суннат дац, е маьл болаш дац, из къамаьл хӀама дац. ТӀаккха из моллагӀа ха яц, из моллагӀа ха яц, хьал цхьадола хӀамаш мишта дийгад, лаьрхӀа дале, лаьрхӀа дечи, нах сакъердаш йолаш йола. Кераста нах ха яц, кераста наха тара далар хул вайца. Дин доаца наха тара далар хул вай. Уж ба цу деношка сакъердаш, керда чу дувлаш, молаш, узаш, харца бакъа, бӀеха хӀамаш леладеш уж ба. Вай леладац, вай ер мара дац, ер мара ма де, хӀана деш да ер? Сенна деш да ер? Эхь хетац хьайна дин хьийха волаш вола хьай шайх, масала, устаз, е, ну, ма хилва из устаз, шайх, Ӏа кхоабал, масала, вирд баьца вац. Хьа дин воша веций из? Хьа даьшта шийна беркат даьр веций из? Хьа даьшта из бахьан долаш дика кхаьча саг веций из? Тахан багӀаш бола хьа, масала, тайпан нах, юртахошта, из бахьан долаш вай Ӏобувцаш бола боккха маьл йоал кхаьча вола саг веций из? Да. Из дагалаца деза ци вай. Тахан вай дунен чу балха оттавеш, деша оттавеш, о, вай, из дика саг ва, цо балха оттавар са воӀ, цо балха оттавар, деша оттавар са воӀ, е со оттавар яхаш, цунна цхьа доккха ма дой вай. Из ма де дезаш вар из, цо из никъ бийхка бецаре, хьо хье оттарг ма варий балха. Цо никъ бийхка бецаре, хьо хье оттарг варий, цо никъ бийхка, ахча доацаш хилча, хьо деша ца воалаш, ахча ца долча, хьо балха ца воалаш, никъ бийхка ма вий хьо тахан, гӀулакх де воалл аьнна, балха оттавеш вар. Ший дика къонах хила воаллаш. Цар из никъ маьрша битача, Ӏаьдала бакъонах, амма хьайна ловча дӀа а вагӀа, моттиг мукъа яле, балха отта йиш йолаш ва, моллагӀча метте, деша отта йиш йолаш ва хьо. Цар шоаш бийхкаб из никъ, хьа гӀулакх ду йоах цар. Вайна цох кхы гӀулакх ма хетий, вайна царца лерхӀам ма лелабе, а ераш ба вайна гӀулакх даьраш. Вайна боккъала гӀулакх даьраш, вайна дин хьийхараш ба, вайна боккъала гӀулакх даьраш, вайна дин Ӏомадаьраш ба, вайна боккъала гӀулакх даьраш, таханалца уж бахьан долаш вайна маьл боаккхараш ба. Из хӀама вай кхета ца дой, цу хӀамах вай Далла хоастам ца бой, из хӀама тиша да шоана. Дала йоах Къуръан чу: нагахьа санна оаш аз деш дика инкарло ца еш, инкарло геттара чӀоагӀа да, теркал ца деш вар из дути, цхьаккха дац яхаш санна, эшац яхаш санна, аз дӀаэцаргда шуга из, йоах. Аз бала тӀабайтаргба шоана, йоах. Нагахьа санна ер ма боккха болх ба, ма доккха дика да вайна Дала даьр, ма лерхӀам ба цу АллахӀа вайна баьр, фу духьа баьб хьо ер? Везан Даьла, дӀа ма айбелахь ер, дӀа ма баккхалахь ер, эшам балийта, Дала оаш хоастам бой, لأزيدن. Аз сов баьккханеи шеко йоацаш сов боаккхаргба шуна из болх. Тоабергба шоана юкъе из болх, йоах. Шун гӀулакх доалларгда шоана, дин доалларгда шоана, лахар доалларгда шоана, каша доалларгда шоана, къемат доалларгда шоана, ялсмале лакхера даржашка хургда шо. Мел лакхера хургда тхо яхаш, шоана везарашта хьежжа хургда шо, йоах. Ва хьадиса чу дукха безар аз товргдоаладир хьадис. ЧӀоагӀа долча иштта дукха безар хьадиса чу имам Муслима доаладаьр, Абу ХӀурайрас йоах, Даьла Элчано аьлар, Дала аьлар шоана, къематдийнахьа ший кхайкарал ма дергда АллахӀа, дувца кхайкарал: أين المتحابون بجلالي اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Тахан аз ӀиндагӀа яьчун мара, ӀиндагӀа йоацача дийнахьа, со дукха везаш болаш бола, Со бахьан долаш шоайла дукха безам бола нах, цига дӀаоттаве со, мичаб уж нах аьнна, ше кхайкарал дергда шоана. Цига дӀаоттабаьнна ца буташ, لهم منابر من نور, Дала нурех мимбараш дергда шоана, тӀайдаьнна мимбараш, уж кийчъяь, уж лакхбаь. يغبطهم النبيون والشهداء, царех башаргба шоана, царех дикача нигатаца хьогаргба шоана пайхамараш, шухьадааш, цар балхах башаргба, ераш ба къонахий, ераш ба Даьла лай яхаргда шоана царех. ТӀаккха уж вайна дукха дезаш хилча, царна вай дукха ма дезий. Вай дукха дезар белгалдоагӀа, е цар вайна дена дола дика хӀамаш да, уж бахьан долаш таханза вай леладу дика хӀамаш да. Е балха чу воацаш вола саг ший гаргало ца хилча, е боахам беш водац, е таьзет водац, гаргало ва е лоалахо ва аьнна водац. А укх балха чу бохкаш бола нах хьа гаргалои хьа лоалахои дувцац цар. Уж мехкара мехка уху, юртара юрта уху, юрт йисте юрт йисте уху. Е болх бахьан долаш ба уж, шоаш дукха безаш бола Даьла дика лай бахьан долаш да уж. Аз кхетаде деза вай. Цамдеш да вай. Тахан хьо хьакимаца дӀахьожаве, вахийта хьо балхара командировка. Отт хьо. Отт хьо. ХӀана отт хьо? ДӀахьожаве хьо цига. Е со виталча отт хьо цига. Хьайна дагадеха воз, дӀахьожаве волаш ва хьо цига. Хьона цох мах а ба, хьона цох, масала, цхьа ахча да, цхьа хӀама да. Хьай дӀа а вай, из санна хӀама да ер. Ер вай овлияша хьийха хӀамаш да, устаз. Ваш цар хьийха дола хӀамаш, вай дӀа а даха, аз хьадича вайна цох маьл ба, йоал я ер, дакъа ламаза маьл аз шоана бийцар. Уж безара бола маьл хӀанз аз шоана хьоахабар. Уж Дала оттабеча метте шо тӀаоттадергда шоана, йоах, махьшара дийнахьа оттадергда, ялсмале чу оттадергда. Мел доккха дика дийцар вайна Даьла. Тешаме ва вай болх, нагахьа санна вай уж безаш, цар балха дашаш, цох хоастам беш, цох шукр деш вай дӀадала. ДӀахо аьттув хуле, вай дӀадолхе, вай махьшара дийнахьа моттиг тешаме я вай. Ялсмале чу моттигаш я, эрсий меттала бронировать даьд аьнна, тешаме я вай. ХӀана аьлча Далла тийшаболх беш вац, ший халкъа, ший лаьшта тийшаболх хургба цо. Из фу яхар да? Цо аьннадий, ер хӀама оаш дай, ер хӀама хургда шоана аьнна. Из хӀама хьадаьча, ер хӀама хургдолаш да. Эй, я Везан Даьла, Ӏа цига иштта хургда аьннадар, аз мича хилар ер? Далла тийша мискъал миссел зулам деш тийшаболх беш вац ше, йоах. Тийшаболх бер шо, шоашта, йоах, шоашта. Шехьда шо, тешац шо, дашац шо, леладац оаш, йоах вайга. Цудухьа хулаш да шоана из. Цу лоархӀам хӀама талха моттиг яц шоана, йоах АллахӀа. والحمد لله رب العالمين. Эггара хьалха тӀом керда йоах да вай. ТӀом керда йоах из Даьла раьза хилар, пайхамар раьза хилар гуш долча сага, фовса дитаза, даза дийнахьа тӀом керда йоах ше аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайна дехар да из. Хаьста вай овлияшца, вай тӀарикъат дешца, вай тӀарикъата болча нахаца дувзаденна, Даьла раьза воацаш, пайхамар раьза воацаш, вайгара даьнна дола гӀалат дац хьона. Цох дехке даьнна долаш, цох вай мотт а, уйла а, нигат а, дог а лораде нигат долаш, Даьлагара вайна къахетам лохаш, тӀом керда йоах да вай. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, цхьаккха Даьла ца хилар, إلا الله, цаӀ вола АллахӀ воацар, وأشهد, аз тешал ду, أن محمدا, цӀена бакъ долаш Мухьаммад, رسول الله, АллахӀа вайта бакъ элча хилар. Вайна дӀахьажа вена цӀена ислам дин, сай дегӀаца къоабалдаь ва со, цу динагахь фарз мел дар фарз лоархӀаш, хьарам мел дар хьарам лоархӀаш, хьанал мел дар хьанал лоархӀаш. Иштта къоабалдаь ва со вай дино нийса лоархӀар нийса лоархӀаш, харц да аьннар харц лоархӀаш. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сайна гешт дар дех аз къахетаме волча АллахӀага. وأتوب إليه, АллахӀага вер со, тоба ду аз. Сай низ ма кхоачча, АллахӀа, вай пайхамара мутӀахьа чӀоагӀо йир аз. Дала къоабалдолда вай чӀоагӀонаш, Дала даькъалдолда вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله وطاعته والعمل الصالح، فاتقوه وأطيعوه واعبدوه ما استطعتم واعملوا صالح الأعمال وتواصوا بالصبر. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفق عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته وعبادته في أكثر الأوقات واجتناب المعاصي في المعاشي. فاتقوه وأطيعوه، فاسعوا إلى ذكر الله وكسب رضوانه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين. اللهم نجنا منهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شبابنا ونساءنا وولاة أمورنا ورئيس بلدنا. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعدائنا الذين يفسدون أمرنا ويشتتون شملنا ويفرقون قومنا ويروجون الفحشاء والمنكر والبدع بيننا. اللهم أحرق صدورهم وحطم مكرهم واردد كيدهم في نحورهم. اللهم اكفناهم بما شئت يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. استووا التسليم يرحمكم الله. Мухараш хоза хьанийсде дезаш, юкъе саг кхоачаш моттиг ма етталаш, хьавӀашагӀкхеталаш, шийна хьалхашка моттиг мукъа яьнна бӀаргайайта дӀахьалхабалаш, телефон цӀончу дӀайоалае вайла, къинтӀера даьнна да вай дег чура дегазал, гоамал дӀаяьккхарца вай бусалба мел волча вай къаман сага къинтӀера даьнна да вай иштта дег чура. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. الصلاة.